Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымразы ақәԥара аԥышәа, ҳаамҭазтәи ареалқәа, аҿиара аперспективақәа. Аҟәа имҩаԥысит аҭҵаарадырратә конференциа. Ахимикатқәа рыла амармалташьтә птәы анырҵәара, ақыҭанхамҩа аминистрра аспециалистцәа анхацәа рыбжьара аилыркааратә усура мҩаԥыргеит. Ашкол маҭәахә ҿыцқәа, Аԥсны аҵара аминистрра ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рзы амаҭәахә аархәеит. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҟны иахьа имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымразы ақәԥара аԥышәа, ҳаамҭазтәи ареалқәа, аҿиара аперспективақәа ҳәа темас измаз аҭҵаарадырратә конференциа. Уи далахәын, ажәахәгьы ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҭҵаарадырратә конференциаҿы убасгьы дықәгылеит Аахыҵ Уаԥстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Медоев. Иара еиҿыркааит ареспубликатә партиа Аԥсны жәлар ракзаара афоруми Арӡынба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә музеии Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан аԥсуа милаҭ рхьыԥшымразы ақәԥара аетапқәа, 1992–93 шықәсқәа рзы хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз рҭоурых-политикатә ҵакы, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аҭоурых зинтә шьаҭа, Аԥсны мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыстратегиатәи ртактикатәи еимадара, Аԥсны иадҟаҵалаз аекономикатә санкциақәа раԥыхразы Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума аусура, Урыстәыла Аԥсны амилаҭ шәарҭадара агарант аҳасабала уҳәа убас егьырҭгьы. Сынтәатәи ашықәс ҳаԥсадгьыл ахьыԥшымреи уи азхаҵареи риубилеитә рыцхәқәа ирышықәсуп. Уи хҭысла ибеиоуп. Егьа уадаҩра ԥынгыла ҳамазаргьы, ҳаҩныҵҟа, ҳажәлар гәык-ԥсыкала ишырҭаху ҩашьом ҳаиааира аҭоурых азхьаԥшра, уи зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеира иаадырԥшыз агәымшәара, ҳаҭырқәҵарыла азнеира. Аҭоурыхтә гәалашәареи амилаҭтә хдырреи еиҟәыҭхашьа рымам. Убри аҟынтә, иахьа абраҟа Аҟәа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы имҩаԥысуа ҳаизарагьы аҵак ду амоуп. Аҭҵаарадырратә конференциа аҟынтәи иниҵахо анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи Урыстәыла ақыҭанхамҩатә центр ахаҭарнакцәеи рҭааит Очамчыра араион ақыҭақәа Араду, Мықә, Ҷлоу, Ҭхьына, Отаԥ. Дара анхацәа иреилдыркаауан амармалташьтә птәы ацәырҵра иадҳәаланы еиҿкаатәу аусмҩаԥгатәқәа ртәы. Шықәсқәак раԥхьа Аԥсны ицәырҵыз амармалташьтә птәы аԥхасҭа маҷымкәа ирнаҭоит ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа, иааидкыланы аптәы аԥырхагоуп 200 ҵиаа инареиҳаны. Ҳәарада, уи анырра анаҭоит ареспублика аекономика. Ахәаҷа анырҵәаразы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаахьеит. Имаҷым ауааԥсыра икны индырҵәазгьы. Аха аԥхаррақәа аныҟала, аптәы аҽыҵәахырҭақәа рҟынтә еиԥырны аҵиаақәа ирықәтәеит. Убри азы иаҭахуп урҭ ашҳамтә химикатқәа рықәҭәара. Ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа анхацәа ирзеиҭарҳәеит дара рхархәашьа. Ақыҭауаа ишьҭырхыз азҵаара ахәшә аҩнтәи аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи иабанӡарԥырхагоу ҳәа аҭак ҟаҵо аспециалистцәа иазгәарҭеит ахимикат аҵиаақәа рықәҭәараан ихәҭоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәазар ашәарҭара шацым. Иаҳхысыз ашықәсазы амармалташьтә птәы анырҵәаразы ақыҭанхамҩа аминистрра ахы ианархәон қырҭшәала аҩыра зныз ашҳамтә химикатқәа. Ари азҵаара аҭак ҟаиҵеит ақыҭанхамҩа аминистрра аҵиаақәа рыхьчаразы аҳәынҭқарратә маҵзура аиҳабы Владимир Гериа. Препараты европейского производства. Там был швейцарский препарат и турецкий препарат с содержанием 100 грамм в литре действующего вещества. Препараты фирмой-изготовителем, препараты маркируются по заказу стороны, закупающей препараты. Препараты закупались заблаговременно для Грузии и находились в Грузии. Но когда проблема появилась и была озвучена у нас, международные организации передали нам эти препараты для использования их в сельском хозяйстве. Амармалташьтә птәы анырҵәаразы сынтәа рхы иадырхәо ахәшәқәа аагоуп Урыстәылантәи. Убри аан ахархәара роуеит иаҳхысыз ашықәсазы ажәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рҟынтәи иҳауз ашҳамтә химикатқәагьы. Экономический порог вредоносности ещё не разработан, при какой численности надо уже работать химией. Ещё пока это учёными разрабатывается, конкретной цифры нет. Ну, работать, естественно, нужно, иначе это уже как бы катастрофа для Абхазии. А если он и дальше пойдет, он же сможет адаптироваться к другим условиям. Вот, и в другие южные районы пойдет, также в Ростовской области уже как бы есть что зафиксировано, там единичные экземпляры. Поэтому работать обязательно нужно. Анхацәа ракәзар, ажәалагала ҟарҵеит ақыҭанхамҩа аминистрраҿы аԥты анырҵәаразы ахәшәқәа аҵиаақәа ирықәызҭәо агәыԥқәа аԥҵазарц. Иаԥҵатәуп абригадақәа. Рымаҭәа рыҩҭәа, насгьы иаҳа ишәарҭоу, иахьшәарҭам, нас ишыхәышәтәу, абарҭ зегьы-зегьы уаҩҵас иҵаны, идырҵаны, абригадақәа ԥҵаны, рымаҭәа рыҩҭәа еиқәыршәаны, нас иаҳа иарбан аамҭоу, ашьыжьоума, ахәылԥазоума, нас исԥырхагоугьы, абарҭ зегьы-зегьы ишахәҭоу еиԥш, ҳабла-ҳаблала, қыҭа-қыҭала абригадақәа ԥҵаны ирырҭар, ақыҭауаа ақәшаҳаҭуп аҟәыршь ашәарагьы. Ақыҭанхамҩа аминистрра аспециалистцәа ирҳәеит, хара имгакәа анхацәа шеиқәдыршәо иахәҭоу ахимикатқәеи ашәҵатә ҷыдеи рыла. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵреи Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш 25 шықәса ахыҵреи рныҳәақәа азгәаҭара аҽазыҟаҵаразы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аӡбамҭа инақәыршәаны, Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа идҵаҟаҵарала аусуратә мшы лаҵарамза 24 рылаҳәоуп ацқьара ареспубликатә мшны. Геннади Гагулиа аорганизациақәеи аусбарҭақәеи рколлективқәеи, азеиԥшҵаратә усҳәарҭақәа рҵаҩцәеи, аҩнеихагылақәеи ахатәы ҩнқәеи рҟны инхо, зыԥсадгьыл гәыкала бзиа избо зегь рахь ааԥхьара ҟаиҵеит ацқьара ареспубликатә мшы рҽаладырхәырц. Досу играждантә уалԥшьа наигӡароуп, икәша-мыкәша аилыргараҟны ихәҭаа алеигалароуп. Ҳалшарақәа еилаҵаны ҳреспублика зегь реиҳа ицқьаны иԥшӡаны иҟаҳҵап ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҟны. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата аԥшьгарала ахақәиҭра ашҭа иаҵанакуа апарк арԥшӡаразы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡан имҩаԥгоуп аусқәа рацәаны. Убас ааигәа апарк ахәҭак аҿы ихыркәшан аплитақәа рышьҭаҵара. Ҩышықәсеи бжаки раԥхьа Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа ахақәиҭра ашҭа азааигәара иҟоу апарк аиҭашьақәыргылара нап адыркит. Уиижьҭеи иарҭо ахылаԥшра иалҵшәаны иара ахаҿра есааира аҽаԥсахуеит. Амҩахәасҭақәа рҿы ҿыц аплитақәа рышьҭаҵара, апарк арлашагақәа рыла еиқәыршәара, аҵиаақәа реиҭаҳара уҳәа имаҷым иҟаҵо, убарҭ аусқәа ирыцҵо ааигәа апарк ахәҭак аҿы ихыркәшан аплитақәеи абордиурқәеи рышьҭаҵара. Буквально несколько дней, как завершились уже новые строительные работы по укладке плитки, приблизительно 550 квадратных метров, а также 150 метров новых бордюров. Общая стоимость работ составила 572 тысячи рублей. За последнее время в торгово-промышленную палату стали поступать звонки от наших горожан с благодарностью за проделанную работу, за ту благотворительную акцию, которую мы проводим. Ахақәиҭра апарк аиҭашьақәыргылара хықәкыс ишьҭыхны еиқәыршәаз апроект анагӡаразы Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата аԥшьгарала иаԥҵан Ахақәиҭра апарк захьӡу агәыҳалалратә фонд. Уи адгылара арҭоит еиуеиԥшым еиҿкаарақәеи анаплакқәеи ауааԥсыреи. Дара зегьы иҟарҵо ацхыраара иабзоураны шьаҿа-шьаҿала апарк аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. По расчётам специалистов, на благоустройство парка требуется практически 15 миллионов рублей. За 2,5 года мы проделали немаленькую работу. Конечно же, собственными силами торгово-промышленная палата не может реализовать такой проект за один год. На это понадобится время. Но мы надеемся, что с помощью предпринимателей, ну и также за счёт своих собственных средств мы сможем в ближайшее время, в ближайшие годы сделать парк достойным. Ахақәиҭра апарк арԥшӡара иадҳәалоу аусурақәа ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амаршруттә такси арныҟәцаҩцәа уаҵәы инаркны ақалақь аҩныҵҟа аусура иалагоит уаанӡатәи ахәыԥса ала 15 мааҭ ҳәа, ахәашаҽны Аҟәатәи ақалақьтә еизараҟны излацәажәахо рызҵаара рыӡбаанӡа. Абас ихыркәшахеит иахьа хатә гәаԥхарала амҩақьра 20 мааҭ рҟынӡа ишьҭызхыз ақалақьтә маршруттә таксиқәа рырныҟәцаҩцәа имҩаԥыргаз акциа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ақалақь аҩныҵҟа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус руеит 200 инарзынаԥшуа амаршрут таксиқәа. 2012 шықәса рзы уи ахәԥса 15 мааҭ ҳәа ишьақәыргылан, уи аахижьҭеи амҩа қьира иацымлаӡацызт. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра мҩанызго амаршрут таксиқәа рыхәԥса шьҭырхырц рҭахуп ҳәа ацәажәарақәа маҷымкәа иҟан, аха азакәантә шьаҭа аҭаны ирыдрымкылац. Ас еиԥш аҭагылазаашьа амашьына рныҟәцаҩцәа агәынамӡара рызцәырнагеит, уи акәхеит иахьа аусура иҭымҵӡеит. Мэр города на директора заявление ҩны ианынаишьҭ рнапы анҵаны, ирышьҭит Ԥеле ихьӡала. Уи комиссиа зҭижьын, иааит ара. Иааин, ҳаицәажәеит, ҳшәыԥхьоит, шәнаҳгоит, амза 10 рзын аилацәажәара ҳамоуп, шәус убра ҳахәаԥшуеит ҳәа аҭак ҳарҭеит убри аҩыза. Амза 10-гь ҟалеит, 11-гь ҟалеит, 12-гь ҟалеит, аӡәгьы дагьҳмыԥхьеит, аӡәгьы иҿимҭит. Нас арҭ ааццакын, икыдырҵеит 20 мааҭ ҳәа. Изаҟашәҵазеи ҳәа сҳәеит, еиҳабҵас, иашамкәан иҟалеит, иҳазҿырҭындаз, ҳаицәажәандаз, џьара акы алҵуа зегь шәыздыруамызт ҳәа расҳәеит, аха ргәы кыдгылан иҟан, исзымӡырҩит саргьы. Шьыжьнаҵы ауааԥсыра мҩанызгоз аҳәынҭқарратә транспорт акәын, аха урҭгьы еизхаӡомызт. Ауааԥсыра ракәзар, ирҳәон, ахәԥса 20 мааҭ рҟынӡа ишьҭырхуазар, рымаҵ зуа амаршрут таксиқәа рҭагылазаашьа иахәҭоу анормақәа ирықәшәо иҟазар шакәу. Немножко, если даже поднимут цену, ну пусть будут условия тоже чуть получше хотя бы. Абарҭ амаршрутчикцәагьы аԥара дшьҭырымхи, 5 рублёма, 10 рублёма шьҭырхма? Уаҵәы ажәлар зегь гылоит, мамочка, апенсиа ацәшәҵа рҳәеит, азарплата, аусура ҳамам. Маршрутки очень грязные, иногда они курят очень сильно. Пусть поднимут свой сервис, уровень обслуживания. Иабацари арҭ, иуаауп, аҭаацәа рымоуп, урҭгьы кыр рҿарҵароуп, кыр дыржәроуп, аԥсацәоуп. Абра иааижәбо зегь аибашьраҿы имеибашьуа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Аха условиа рыҭатәуп арҭ. Ани аналог ршәоит, егьи ршәоит, егьи ршәоит, апутиовка аахәаны идкылан зегьы ршәоит, арахь лҵшәа ыҟаӡам. Амш аҩбатәи азыбжазы амаршрут таксиқәа рныҟәцаҩцәа ахьгылаз аҭыԥ ахь иааит аекономика министр Адгәыр Арӡынба, Аҟәа ақалақьтә еизара ахантәаҩы Константин Ԥлиа, атранспорт азы аусбарҭа еиҳабы Рабисҭан Габлиа. Дара ирҳәеит, амаршрут таксиқәа рымҩақьыра ашьҭыхра азҵаара сентиабр мзанӡа иааныркыларц, аха амашьына рныҟәцаҩцәа уи иаҿагылеит. Ирҳәеит, ахәԥса анышьҭырымх аусура ишҭымҵуа. Аекономика министр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, ицәырҵыз азҵаарақәа рыӡбаразы амҩақәа шыԥшаахо, аҳәынҭқарра аганахь ала алшара шыҟоу, абылтәы еизаку ахә ала рыҭара. Ибзиаӡаны еилаҳкаауеит, иахьа уажәраанӡа ачҳара иашәырԥшыз азыҳәангьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, аха абра саԥхьа ицәажәоз ишиҳәаз еиԥш, иҟоуп апроблемқәа ирацәаны. Иара абылтәы аганахь азҵаара ақәшәыргылозар, уагьы аӡбышьа аҟоуп. Амаршрут таксиқәа рныҟәцаҩцәа ирҳәеит, рхала амҩа ахәԥса анышьҭырх ауааԥсыра рганахьала агәынамӡарақәа шырмаҳаз. Закәанла амҩа ақьыра анышьҭымхха ҳмашьынақәа ҳазныҟәгом, рҳәеит дара. Уажәлар иныҟәҳго рҟынтәи акагьы ҳмаҳаӡеит. Аӡәы 100-ҩык, 200-ҩык рахь аӡә даламшәар ҟалаӡом, уаанӡа 15-гьы изгәамԥхоз роуп. Изынӡа изымшьаӡакәа иҭыҵны шаҟа цогьы шәаргьы ҳусура шыҟоу ус ижәдыруеит. Иҭабуп ҳәа иҭыҵны ицоз закәыда? Насгьы ҳара Аԥсны ҳанхоит, иаҳдыруа ҳаздыруа рацәоуп, ахаангьы ԥсышәала ҳаиԥырҵуеит, абас иҭабуп. Ҳара аӡәгьы дҳмацәҳаӡеит, иҟашәҵа закәызеи, аԥара зацышәҵаз ҳәа. Атранспорт азы аусбарҭа еиҳабы Рабисҭан Габлиа иҳәеит, ахәашаҽны аизара шымҩаԥгахо, уаҟа ишрылацәажәахо азҵаарақәа рыӡбаразы иҟаҵатәу. Уаанӡа амаршрут таксиқәа русура ахацдыркырц азы аҳәара ҟаҵан. Ахәаша азҵаара анықәгыло, убра ари азакәан ишаҳәо ала ҳақәныҟәозар, ахәашаҽны убра шәеилатәараҿы азҵаара шьҭыхны инышәҵлак, нас уа 20 мааҭ роума решение иҟашәҵо сыздыруам, убри ҳакәын. Амаршрут таксиқәа рныҟәцаҩцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит, иҟоуп ахәашанӡа аусура аҭыҵра иақәшаҳаҭхаз, иҟоуп мап ацәызкызгьы. Амаршрут таксиқәа рыхәԥса зеиԥшрахо еилкаахоит ахәашаҽны. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵара шықәс алагамҭазы Аԥсны ашколқәа еиқәыршәахоит амаҭәахә ҿыцқәа рыла. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра атәыла ахада иахь иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, урҭ раахәаразы Аԥсны Ахада ифонд аҟынтәи аԥара азоужьын. Аԥсны иҟоу 155 школ зегьы рҭагылазаашьақәа еиԥшым. Џьара школтә маҭәахәқәа рыла еиқәшәазар, даҽаџьара урҭ рҭагылазаашьа ҽеим, мамзаргьы аибашьра аахыс ирымԥсахыц. Убас Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭеи Аԥсны Ахада иахь иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, атәыла ахада ифонд аҟынтәи ашколтә маҭәахәқәа раахәара иазоужьын 7 миллион мааҭ рҟынӡа аԥара. Даара гәахәарыла иҳадаҳкылоит, абри атәыла ахада мап ацәымккәа ашколқәа иҟарҵаз аҳәара наигӡеит. Ҳаргьы, иҭабуп ҳәа иаҳәаны, ҳхәыҷқәагьы иҵегьы еиқәцарак рыла рымаҭәахә иазныҟәаларатә еиԥш имҩақәҵаны ирзаҳшоит. Аҟәа ақалақь ахәыҷбаҳчақәа ирзархәоит ҩеихагылак змоу акаруаҭқәеи ацәарҭамаҭәеи, иара убас апартақәеи атәарҭақәеи рзаахәоуп еиҳарак зҭагылазаашьа уадаҩу ашколқәа. Араионқәа рҵараҟәшақәа реиҳабацәа ишьақәдыргылаз асиа инақәыршәаны, зықьҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ирзаагоуп ашколтә маҭәахәқәа. Аҵара асистема знапы алаку ҳзыҳәан даараӡа ицхыраара дууп. Абас еиԥш ацхыраара ҵыԥхгьы, Рауль Џьумка-иԥа иара ифонд, Аԥсны Ахада ифонд аҟынтәи ацхыраара ҟаҵаны иаҳзааихәахьан, уи нас рхыԥхьаӡара иахьа заҟа ҳамоу аасҭа еиҵан, ишаны араионқәа рахь ираҳҭахьан. Иахьа сара сгәы иаанагоит, уажәтәи аамҭа азыҳәан иҳамоу аҭахрақәа иханарҭәаауеит ҳәа. Иааганы ишьҭоу ашколтә маҭәахәқәа рыбжа ҵәахуп аминистрра ахыбраҿ, иаанхаз шьҭоуп Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭаҿы. Ашколқәа рымаҭәахәқәа рыҭара иалагахьеит уажәнатә, ааигәа Очамчыра араион аҟынтәи иааны ирзалхыз амаҭәахәқәа ргеит. Изыхәҭоу ашколқәа зегьы аҵарашықәс ҿыц аламҭалазы апартақәеи атәарҭақәеи рыла еиқәыршәахоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа аԥсуа поет, ауаажәларратә усзуҩ Геннади Аламиа ианашьоуп амедаль «Во славу Осетии». Лаҵарамза 14 рзы Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә университет ауаԥс филологиа афакультет 95 шықәса ахыҵра иазкыз агәырӷьаратә еизараҿы Нхыҵ Уаԥстәыла Аланиа иреиҳаӡоу аҳамҭа Геннади Аламиа инапаҿы ииҭеит ареспублика ахада Виачеслав Битаров. Ари аизарахь Геннади Аламиа днаԥхьан ареспублика анапхгареи арҿиаратә еилазаареи раԥшьгарала. Нхыҵ Уаԥстәыла Аланиа Республика ахада медаль «Во славу Осетии» Геннади Аламиа ианашьан, ауаԥс литература ашьаҭаркҩы Коста Хетагуров ишәҟәы «Ирон фандыр» ҟазара ҳаракыла аԥсшәахь аиҭагареи аҭыжьреи ахьеилыршаз азы. И первую награду нашей республики мне бы хотелось вручить нашему гостю из Абхазии Геннадию Шаликовичу Аламия, который перевёл «Ирон фандыр» на абхазский язык. Большое вам спасибо за то, что вы так оценили мой труд. Этот труд для меня, я уже не молодой и не начинающий поэт, но самая главная работа в моей жизни была эта работа. Эту работу я выполнил вместе с незабвенным моим большим другом, моим братом Нафи Джусойты. Я награду свою первую получил, наверное, лет 50 тому назад. Можно было не повторить, потому что я обрёл тогда Осетию. Убри инаҷыданы лаҵарамза 15 ауаԥс бызшәа амш азы Геннади Аламиа дырԥылеит Владикавказ ауаԥс школ аҵаҩцәа. Ашкол ахьӡала Аламиа ҳамҭас иҭан Кәасҭа Хетагуров игәаларшәагатә медаль. Геннади Аламиа убасгьы даҭааит ауаԥс поет ду Хетагуров ибаҟа. Апоет имузеи аҿы далахәын ақалақь арҿиаратә ҿар рԥылара. Аудиторцәа рмаҵура аанкыларазы Аԥсны Аҳәынҭқарра аконтрольтә палата аицлабра мҩаԥнагоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра аконтрольтә палатазы 2010 аԥҵарамза 5 аҟнытә Аԥсны Аҳәынҭқарра азакәан инақәыршәаны Аԥсны аконтрольтә палата аколлегиа аӡбарала ишьақәырӷәӷәо Аԥсны Аҳәынҭқарра аконтрольтә палата аудитор имаҵура аанкыларазы аицлабра амҩаԥгашьеи амҩаԥгара аҭагылазаашьақәеи рзы аԥҟара шьаҭас иаҭаны. Аудитор имаҵура аанкыларазы Аԥсны Аҳәынҭқарра аконтрольтә аҭҵааратә палата аицлабра рҽаладырхәыр рылшоит иреиҳаӡоу аҵареи, аҳәынҭқарратә контроли, аекономикеи афинансқәеи русхк аҟны азанааҭтә усура аԥышәеи змоу. Аԥсны атәылауаа амаҵуратә ҭыԥ аанкыларазы аицлабра зҽалазырхәыр зҭаху адокументқәа наргароуп Аԥсны аҳәынҭқарра аконтрольтә палата адкыларҭахь. Инарҭбаан информациа аиуразы шәадҵаалар шәылшоит абри аҭел ала: 226 03 61. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер. Уи аатуеит сынтәа 80 шықәса зхыҵыз, ажурнал «Алашараҿы» кыр шықәса аус зухьаз апоет Никәала Кәыҵниа иажәеинраала ҿыцқәа рыла. Иара убасгьы ажурнал иануп сынтәа зиубилеиқәа ыҟоу ҳашәҟәыҩҩцәа: Мушьни Аҳашбеи, Кьыршьал Чачхалиеи, Гьаргь Гәыблиеи, Гьаргь Гәлиеи, Валентин Дбари рҩымҭақәа. Апроза аҟәшаҿы иануп ашәҟәыҩҩы Енвер Ажьиба иажәабжь ҿыц. Аиҭага аҟәшаҿы иануп аурыс пролетартә шәҟәыҩҩы ду Максим Горки ипиеса «Амра ахәыҷқәа» анҵәамҭа, аԥсшәахь иҭеигеит Џьума Аҳәба. «Амшынҵақәа» арубрикаҿы аԥхьаҩ иԥылоит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа ианҵамҭақәа. Иара убасгьы ажурнал «Алашара» иануп Владимир Ацнариеи, Зураб Џьапуеи, Бела Барцыцԥҳаи, Валери Даутиеи, Дырмит Габалиеи, Руслан Қапбеи, Елеонора Коӷониаԥҳаи, Валери Кәарҷиеи, Валентин Коӷониеи рҩымҭақәа. Ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер иаарласны Аԥсны араионқәа зегьы рҿы инагахоит. Иԥшьоу амсылман мза Рамадан иалагоит уаха инаркны, уаҵәы ашьыжь шаанӡа адунеи иқәынхо амсылман динхаҩцәа аурычра иҵалоит. Амсылманцәа зегьы рзы ари иԥшьоу чгароуп. Арҭ амшқәа рзы дара доуҳала рҽыдрыцқьоит. Сынтәа аурычра 30 мшы иҵазаауеит. Аԥсны инхо амсылман динхаҵаҩцәагьы иазгәарҭоит ари аныҳәа. Салам шәымоуп, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, амысылман жәлар зегьы. Ишәыдысныҳәалоит иааиз аурычра мзы Рамадан. Ишәзеиӷьасшьоит агәыцқьара, агәабзиара, агәҭынчра. Ҳазшаз ауаа хәымга, аҩсҭаа амашәыр шәацәихьчааит. Абри аурычра мызқәа рызегьы ишақәнаго иныҟәганы ҳазшаз гәахәарала шәурычра идикыло ҳазшаз иҳәа. Аурычра ҳара уаха ҳаҵалоит, уаҵәы урычра аԥхьаӡатәи аурычра мшуп. Аурычра ныҟәгашьас ҵакыс иамоу уи шьамҭан амра гылаанӡа ауаҩы акы днацҳаны ихәы ифоит, нас амра ҭашәаанӡа крифаӡом, аӡгьы ижәӡом, дурычуеит. Аҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 13-18, ҽынла 22-27 градус иԥхаррахоит, амшын ҵыҟәандара 18 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.